Oui, des plans. Ouais, tout est fait pour chanter. Il reste peut-être deux pauses à peu près dans à peu près sur toutes les semaines. Ça porte les publicités que t'as su à part. Oui, C'est bon. Alex, tu vas aller tomber, là, pour ce qui reste, là, C'est bon. Bon, formé. Merci, mon homme, mon pas. Pas de trouble, on sauve du temps parce que. On va être tout pendant une semaine, là, tu sais. À pas l'air à vouloir arrêter. Si t'en reviens dans moi, il y a des remords au bout de John. Ouais. C'est bon, Alex. C'est quand même nos souvenirs, on est dans... Comment t'as dit ça, quand tu faisais? Pas de compteur en avant, pour que c'est fort. C'est le fun de ramasser la neige sur Sherbrooke, maintenant. On va faire des courses. Comment t'as dit ça, que c'était une autre ligne? C'était plus fun de ramasser la neige sur Sherbrooke en ville. On va faire des courses. Oui. Oui, dans le vin. Surtout quand t'es un pacard et tu manges des Cummings, là, ça c'est drôle en tabarnak. Ah, prochaine fois, laisse-la à leur place, les gros. Au moins. La meilleure des réponses à ça, moi, c'est 14 pouces en arrière du steering. Oui, c'est moins pire, j'ai vu contre le Jersey.
matin. Bon matin. Comme tu sais, si on n'a pas dormi, c'est un bon matin pareil. I like it, oui. C'est au haut le matin à quelque part dans le monde. Tu sais, quand tu te fais une fille de dépanneur, bon matin, tu dis qu'il est rendu minuit le soir, je dis, ouais, il est bon matin quelque part pareil. Il en fait sourire, il est bien content. C'est juste ça, c'est son cute, par exemple. Ouais, puis quand t'as demandé un 6,49, tu diras seulement si je gagne un souper avec toi. C'est bon, ça, je vais m'en rappeler. L'autre fois, j'étais au dépanneur, ben, elle me dit autre chose avec ça. T'as regardé le beau sourire, je prendrais bien ton numéro de téléphone. Morale de l'histoire, c'est que tu as eu le numéro de téléphone? Peux-tu l'avoir? Je l'ai dans le truck. C'est bon, ça! Attends, on a peut-être pas tous les mêmes critères d'embauche, par exemple. Non, c'est ça, là. Faut qu'elle soit cute, parce que, tu sais, pour y dire, il lancer des belles petites affaires de même, là. C'est bon, c'est bon. La meilleure phrase, c'est tu veux savoir si c'est un célibataire, tu lui demandes, tu lui dis, avec un beau sourire de même, ton chum t'a pas souvent dire non, hein? Ah, ça c'est bon, ça, j'en prends là, je vais la garder, celle-là. C'est bon, tu veux plus vite? Ah, c'est bon de même. Yes, sir, mon Joe. Bon matin. Bon matin. Il y a une chose, si jamais ça boubou, il va peut-être à shaker. Ouais, c'est par ici, hein? Ouais, monsieur. Donc, on va passer cette route-là, on va reculer, on va remonter le reste. OK. Avant de reculer pour vous, là, malade, matin, je pense que tu vas pas te tasser après.
tantôt dans le miroir, moi. Raymond Trudeau est arrivé également. Mais là, c'est reculé un peu. Yes. C'est correct, Joe, on peut avancer tranquillement, ou? Yes, sir. C'est bon. T'avais compris, Gab? Je vais rouler à cheval sans lame, ça, je vais être correct. Tu me laisses parler, Joe? J'ai compris. Ouais, le Trudeau est arrivé. C'est bon? Il y a des chenilles qui vont être en retard. Donc, les autres, je Ça fait un essai de ménage dans ce truc-là, moi. Ah, c'est pas grave, la date, ça va bien. C'est plein, Joe? Ah ouais. C'est ça, ils vont tasser, je vois même pas en arrière. Bon matin.